الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की मोहब्बत इलाही से मुतल्लिक कुछ तारीरात पेश करूंगा. Allah aşkı ile ilgili olarak bazı yazılarını okuyacağım. Bu yazılarda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın sevgisinin gerçeği ve tanımını beyan etmiştir. Yüce Allah'ın sevgisi nasıl elde edilir, onun yolları nelerdir ve onun derinliği nasıldır, onun felsefesini dahi beyan etmiştir. Ve bizden, kendisine inananlardan, cemaatinin girmiş olanların ne bekliyordu? Allah aşkı konusunda ne gibi çabamız olmalı ve onun ölçüsü ne olmalı? Bütün bunlar dahi beyan edilmiştir. Kısacası bu bakımdan her referans üzerinde düşünmeye değerdir ve bizim için bir yol göstericidir. Onun için dikkatlice dinlememiz lazım ki biz ilahi aşkın konusunun ruhunu anlayarak orada ilerleyenlerden olalım ve kendimizi ıslah edenlerden olalım, onu çoğaltanlardan olalım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki, sevgi bir külfet değildir, bir yapmacalık değildir. İnsanın kuvvetleri arasından bir kuvvettir bu da. Ve bunun gerçeği şudur ki, kalp bir şey sever ve ona çekilir. Ve her şeyin asıl özelliklerinin kemali zamanında hissedilir. Açık olarak sevginin durumu da aynen böyledir ve onun cevherleri dahi açık beyan edilir, görülür ne zaman ki o kemale ulaşırsa ve bütün kendi sonuna erdiği zaman açılır onun cevherleri. Allah-u Teala der ki, "Uşrebu fi kulubihim mul icla." Yani onlar ineği o kadar sevdiler sanki o inek bir içecek gibi onlara içirildi. Aslında her kim tam olarak birisini severse sanki onu içer yahut onu yer ve onun ahlakı ve onun yürüyüşüyle birlikte renklenir ve ne kadar fazla sevgi olursa o derece insan taben kendi sevgilisinin sıfatlarına çekilir. Öyle ki onun bir şekli oluverir. Sevdiği insanın bir resmi oluverir. Bu sırdır. Her kim Allah'ı seviyorsa zilli olarak, yani onun bir kopyası olarak Allah-u Teala'nın nurunu elde eder. Allah-u Teala'nın zatında olan nuru elde eder. Ve şeytanı severler, şeytandaki karanlığı benimserler. İşte sevginin sırrı budur. Ki Allah-u Teala'nın sıfatlarını benimsemek. Marifet konusunda şu anlatılmıştır ki bütün sıfatları eğer bilinmezse marifet olamaz. Ve marifetten sonra insan daha ileri adım attığı zaman sevgi vardır. Ve sevgi kamil olur. Ne zaman ki Allah-u Teala'nın sıfatları benimserse, yalnız bilgisini elde etmek gerekli değil. Bunu benimsemek lazım ve Allah-u Teala'nın renkleriyle renklenmemiz lazım.
ve ondan sonra Allah-u Teala'nın nuru insana nasip olur. कि मोहब्बत की हकीकत बिल इल्तिजाम Sonra der ki Mesih Maud Aleyhisselam कि इंसान sevgi से nin gerçeği तमाम शुमाइल şunu ister बात पसंद करे ki insan kalbin derinliğiyle kendi sevgilisinin bütün özelliklerini ve sıfatlarını benimsesin ve onlarda होकर जिंदगी onlara çekilmek için çaba sarf etsin ki sevgilisiyle birlikte olarak hayat bulsun, hayatına sahip olsun. Gerçek sevgi sahibi olan kendi sanki sevgilisiyle kendisini kaybeder. कि उसमें होकर Ve öyle bir resim orada çekilir. Sanki onu içmiş olur. Ve denilir ki हकीकत onda onun rengine girerek onunla birlikte olarak insanlara gösterir ki gerçekten मयार की onun sevgisine kaybetmiştir kendisini. कि Sonra ilahi sevginin ölçüsünden bahsederek Mesih Maud Aleyhisselam der ki असल में ये इतराज है bir iktibastır, में फरमा रहे हैं itiraz etmiştir. İtiraz ये थे और आपने उनकी जवाब Padri Fethi Mesih adlı papazın itirazıdır bu. खुदा Bazı itirazlar etmişti ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona cevap vermişti. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki itiraz edilmiştir. Müslümanlar Allah ile birlikte मोहब्बत के लायक garazsız olarak sevmezler Allah'ı. Onlara bu talimat verilmemiştir ki Allah-u Teala kendi güzelliği bakımından sevgiye değerdir. कि ये Sevilmeye. हकीकत Onun cevabı şudur. Açık olsun ki तालीम हरगिज मौजूद नहीं bu itiraz aslında मोहब्बत İncil üzerinde vardır, Kur'an üzerinde değil. Çünkü İncil'de bu talimat asla yoktur ki मगर Allah ile kişisel sevgi olmalı ve kişisel sevgiyle onun ibadetini yapmalıyız. Fakat Kur'an-ı Kerim bu talimat ile doludur. Kur'an-ı Kerim açık olarak söylemiştir. Uzkurullaha फरमाया ka zikrekum abaakum o aşadda zikra. यानी खुदा को ऐसा याद करो Ve sonra dendi ki vellezine amanu aşaddu hubban lillah. और मोमनों की यही Yani शान है Allah'ı öyle hatırlayın. Nasıl ki babanızı hatırlıyorsanız ve hatta ondan daha fazla. Ve müminlerin şanı budur. और ना अपनी Ki en fazla Allahu Teala'yı severler. Yani öyle bir sevgi ne baba ile ne anne ile ne de diğer sevgililere gösterirler. Ve kendi canlarını dahi o kadar sevmezler. Allah'ı sevdikleri gibi. Sonra dendi ki habbaba ileykumul imana ve zeyyenahu fi kulubekum. ईमान को बना दिया है Yani Allah-u Teala sizin sevginizi, और फिर फरमाया imanı sizin sevgiliniz haline gelmiştir ve onu sizin kalbinize süslemiştir. ये आयत Ve dedi ki inna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani और इसमें ve ita'i zil kurba. कि दोनों Bu ayeti kerime hakkullah ve hakkul ibadı kapsamaktadır. Ve bunda kemal fasad budur ki her iki असल में ये yön üzerinde Allah-u Teala bunu beyan etmiştir. वो Dendi ki hakkul ibadın yönünü biz daha önce beyan etmiş bulunuyoruz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir kitabın referansını veriyor. इसमें आपने तफसील से जिक्र फरमाया है O kitap detaylı olarak o kitapta beyan etmiştir, zikretmiştir. बहरहाल इसमें पहले हकुल इबाद का जो आपने जिक्र फरमाया उसमें आपने वजाहत फरमाई है Burada önce hakkul ibadın zikrini yapmıştır. फिर भी शफकत करे Orada Mesih Maud Aleyhisselam izah etmiştir. Onlar şunlardır. Mümin गहराई में जाकर kafire dahi şefkat göstersin. Hakkul ibad budur. तो जरूर करे उसकी Ve derinliğine girerek onu sevsin. Eğer o mümkünse onu sevsin. Bedensel ve manevi hastalıklarına yardım etsin giderilmesi için. İster kafir olursa da bir hastalığa yakalanmışsa bedensel olarak ya manevi bakımdan onun giderilmesi için çaba sarf etsin. ये हैं हुकूकुल इबाद यहाँ इस बात का भी जवाब आ गया कि काफिर से मोहब्बत किस तरह हो Ve hukukul ibad kul hakları bunlardır. Şunun dahi cevap burada vardır.
ki kafiri nasıl sevelim? Bazı kimseler itiraz ederler. Biz diyoruz herkesi sevelim diyoruz. Bu nasıl olabilir? जरूरत को पूरा करना उससे मोहब्बत है। Onun sevgisi, ना कि dert मोहब्बत में ortağı olmak, onu ıslah etmek, onun ihtiyacını gidermek काफिराना bu बातों sevgidir. और उसके दीन को इख्तियार कर लेना। लेकिन मोमिन से जो मोहब्बत है Sevgiye girerek insan kafirin kafirane sözlerini benimsesin bu demek değil. Bir müminin sevgisi eğer gerçek mümin ise नेकियां हैं उनको इख्तियार कर onun sevgisi şudur ki और अगर उससे उनको बुराइयां हैं onun güzel ahlakı, orada hayırlar varsa onun benimsemek. जो Eğer आम orada इंसानी bir मोहब्बत है, eksiklik varsa din bakımından ona nasihat etmek. उससे मोहब्बत है। ये मोहब्बत Ancak का मतलब नहीं है कि genel हर एक की insan जो sevgisi बुराइयां herkes और için उनको अपना लिया जाए कि हमें उससे बड़ी मोहब्बत है। sevginin anlamı bu değil ki herkesinin kişisel kötülükleri benimsensin. Biz seni çok seviyoruz diyerek. कर्जदारों के कर्ज अदा करना, Kul hakkında da Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki onlara उनको बाहर उठाना, açlara yemek vermek, köleleri azat etmek, borçlu olanların borcunu ödemek, तभी इसमें ödemek हुकूकुल इबाद में ve diğer insanların yükünü taşımak. और एहसान ये है Adıl dahi burada zikredilmiştir kul hakkında. Adıldan sonra ihsan edin. और यही Ve ihsan budur ki और ये उन लोगों din ve dine bakmadan herkese sevgi gösterin. Ve kul hakları da bunlardır. एक दूसरा मोमिन अदा करता है Bu da onlar haklarıdır अल्लाह ताला की ki bir insanın sevgisinde bir mümin onu beyan eder, eda eder. Fakat Allah-u Teala'nın rızası uğruna. चश्मा मसीह का ये İlk sevgi Allah'ın sevgisidir. Çeşme-i Mesih'inin referansıdır bu. फरमाया कि हकुल इबाद का जिक्र तो हमने कर चुकी है और हकुल्लाह के पहलू की रूह से इस आयत के ये मानी है Dedi ki यानी kul hakkından biz bahsettik ve Hakkallah'ın bakımından bu ayetin anlamı budur ये ki मानी है कि इंसाफ की पाबंदी से İnnallâh yâmur bil adle ve lehsâne ve itâi zil जिसने kurba. तुझे पैदा किया Bunun anlamı budur ki और हर insaf ve bağlı kalarak Allah'a itaat et. Çünkü kim seni yarattıysa ve seni उससे ज्यादा तुझे büyüttüyse ve büyütüyorsa, daima besliyorsa onun hakkıdır ki sen ona itaat edesin. Ve eğer senin basiretin varsa yalnız उसके एहसान इस कदर हैं ihsan ile bağlı kalarak ona itaat et. और Çünkü o muhsindir, ihsan edicidir. Onun minnetleri o kadardır ki onları saymakla bitmez. एहसान की मलहूज रहे Ve açıktır ki adıl derecesinden ilerleyerek bu öyle bir derecedir ki orada itaat zamanında मौसम की ihsan dahi göz önünde bulunsun. Ve her zaman mutala ve mulahaza एहसान की तारीफ में ये बात दाखिल है muhsinin şeklini ve şemailini insanın gözlerinin önüne getirir. Onun için ihsanın tanımında bu da vardır. Öyle ibadet etsin ki sanki Allah-u Teala'yı görmektedir. तभी उसके एहसान भी याद आते हैं या जब एहसान याद Ve करें, Allah-u Teala मौसम की शक्ल सामने आ जाए तो मजीद ज़ेर एहसान इंसान होता है। फरमाया कि इसका अल्लाह ताला का एहसान ये है ihsanı tanıdığı zaman muhsinin şekli dahi onun önüne geçer ve ondan sonra yine ona और खुदा ताला की इताअत şükreder. Allah-u Teala'nın şükrü böyledir ki öyle ibadet edin ki sanki Allah-u Teala'yı görüyorsunuz. Ve Allah-u Teala'nın itaat edenleri जो बाबायस महजूबियत gerçekten üç kısımdaki insanlardır. İlk olarak अच्छी तरह मुलाहिजा नहीं करते यानी mahcubiyetten ve rüyeti esbabtan dolayı Allah-u Teala'nın minnetine pek aldırış etmediler. वो नजर आ रहे Allah-u Teala açık değildir, gizlidir. Ve dünyadaki sebepleri insan görmekte olur. İnsan onları bilir फिर ve insan onları hissedebilir. चीजें सामने नजर आ रही हों तो फिर ये एहसास नहीं रहता Sonra असबाब को पैदा insan bunları görürse maddi eşyaları o zaman hissi olmaz ki bunları yaratan bir zat vardır ve o da Allah'tır. Onun için bu maddi şeylerden bir insan onları sevmeye başlar. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki üç kısma bağlıdır bunlar. İlk olarak
görmeyenler, Allah-u Teala'nın lütuflarını tam olarak görmeyenler. Sebep ne? Çünkü Allah-u Teala perde içindedir ve diğer sebepleri insan zahirde görebiliyor. Sonra diyor ki, sonra öyle bir coşku dahi onlar içinde doğmaz ki Allah-u Teala minnetini görerek doğması lazım olan. Yalnız kısa bir gözüyle Allah-u Teala'nın yaratılış haklarını benimserler. İnsan Allah-u Teala'nın minnetini kabul etmezler. Fakat toplumsal olarak onlarında iman olur. İddia ederler ki biz Müslümanız. Onun için Allah-u Teala'nın hakkı ya onun mahluk olmasının hakkı, Allah-u Teala bizi yaratmıştır, bunu kabul ederler. Ve İhsan-ı İlahi'nin bu detaylarına derin bir şekilde dikkat etmek sanki Allah-u Teala'yı gözlerimizin önüne getirir fakat herkes onu görmez. Genel olarak derler ki biz Allah-u Teala'ya inanıyoruz, onu seviyoruz fakat elde ettikleri her faydayı elde ederken Allah-u Teala'nın minnetini gözlerinin önünde bulundurmazlar. Maddi esbabları gözlerinin önünde bulundururlar. Sebep nedir? Sebeplere tapmak ve gerçek Allah-u Teala'nın çehresini görmeye mani olur. Çünkü zahiri manada sebepler vardır. İnsan onlardan istifade etmekte olur. Öyle onlar gizlerler ki Allah-u Teala bütün o sebepleri yaratan Allah. Allah'ın çehresi insan onu göremez. Çünkü sebeplere tapar, onun için o sebep yaratanların çehresini görmeye bunlar mani olurlar. Ve onun için tam göze sahip olmazlar ki yaratanın güzelliğini görebilsinler. Her şeyi veren Allah'tır. Her şeyi veren O'dur. Onun güzelliği, onun güzelliği insanların önüne gelmez. Onların nakis marifeti riayet-i esbabın pisliğiyle karışmış olur ve Allah-u Teala'nın minnetini tam olarak göremeyenler ona tam olarak iltifat etmezler ki insanın Allah-u Teala'nın şeklini görmüş gibi olsun. Onun marifeti bir net olmaz. Kendi çabalarına güvenirler. Ve bazen külfetli olarak şunu dahi kabul ederler ki Allah-u Teala'nın yaratan hakkı ve rızık veren hakkı bize vaciptir. Ve insan Allah-u Teala onun anlayabileceğinden daha fazla ona zora sokmaz. Onun için Allah-u Teala ister ki onun haklarına şükür etsinler. Ve innallâhe yâmuru bil adli. Adıldan murad budur. İtaat budur. Çünkü tam olarak bilmezler. Yalnız Allah-u Teala'nın Halik oluşu ve Rezzak oluşunu onlar kabul ederler. Onun için Allah-u Teala dahi onların bu durum bu gözünün önünde bulundurarak bu kadar şükür dahi ederler. Allah-u Teala onların bu durumunu Allah-u Teala'nın adli bunu ister ki yalnız onlar için bu kadar kafi sayılsın ve onlar da zannederler ki biz kafi yaptık Allah-u Teala'nın rızası için. Fakat dedi ki bundan daha fazla bir ilahi marifetin bir derecesi vardır. Beyan ettiğimiz gibi insanın gözü esbabları görmekten münezzeh olarak, pak olarak Allah-u Teala'nın lütfunun elini görsün. Ve bu mertebede insan sebeplerin hicaplarından dışarı çıkar. Ve bu söz ki mesela ben kendi suğuladığım için tarlam oldu yahut benim çabamla filan iş oldu yahut Zeyd'in çabasıyla filan işim tamamlandı. Ve Bekir'in yardımıyla ben helak olmaktan kurtuldum. Bütün bunlar
hiç ve batıl olarak insanın gözlerinin önüne gelir. Bir tek güç olur, bir tek kudret olur, bir tek ihsan edici olur, bir tek el olur. Ki insanın zerre kadar sebep şirki olmaz ve Allah-u Teala'yı görür. Bu rüyet o kadar açık ve kesin olur ki öyle Muhsin'in, ihsan edicinin ibadeti yaparken onu kayıp görmez. Onu hazır görür ve onun ibadetini yapar. Ve bu ibadetin ismi Allah-u Teala ihsan olarak söylemiştir. Ve Sahih Buhari ve Müslim'de dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihsanın aynı anlamını beyan etmiştir. Ve bu dereceden sonra başka bir derece vardır. Onun da itaizil kurba denilir. Detayı şöyledir ki insan uzun bir zaman Allah-u Teala'nın minnetlerini başka birisini sebepleri oraya koymadan görürse ve Allah-u Teala bir muhsin olarak görürse, ona ibadet ederse, bu düşüncenin son neticesi bu olacak ki kişisel bir sevgi Allah-u Teala'nın sevgisi olur kendisinde. Çünkü ihsanları daima görmek ve onu görenin kalbinde bir etki yaratır bunlar. Ki o da yavaş yavaş kişisel sevgiyle dolar. Ki onun çok fazla lütufları olur üzerinde. Onun için lütufların düşüncesiyle ona ibadet etmez. Onun kişisel sevgisi kalbine yerleşir. Nasıl ki bir çocuk kişisel bir sevgisi olursa annesine karşı, burada o ibadet anında yalnız Allah'ı görmez. Görerek tam aşıklar gibi lezzet dahi bulur. Ve bütün nefsani garazlar yok olur. Ve onun kişisel sevgisi kalbinde doğar. Ve bu öyle bir mertebedir ki Allah-u Teala onu itaizül kurba kelimesiyle beyan etmiştir. Ve buna dikkat ederek Allah-u Teala beyan etmiştir ki fazkurullaha ka zikrekum abaakum o aşadda zikra. Ayet innallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve itaizil kurba ye tefsir hai. Kısacası ayet innallâhe yâmuru bil adli ve ihsâne ve itâizil kurba'nın tefsiri budur. Ve bunda her üçü mertebeyi insan marifetinin üç mertebesini beyan etmiştir ve üçüncü mertebeyi kişisel sevgi mertebesi olarak beyan etmiştir ve bu öyle bir mertebedir ki orada bütün nefsani garazlar yok olur ve kalp sevgiyle dolar. Nasıl ki bir şişe bir güzel kokuyla dolmuş olur. Ayet-i kerimede ve minen nâsi men yeşri nefsahu İbtiga marzatillahi vallahu raufun bil ibad. Bunda aynı gerçek ileri sürülmüştür. Yani mümin, bazı müminler insanlar arasından öyledir ki kendi canlarını Allah-u Teala'nın rızası uğruna satarlar. Ve Allah-u Teala onlara minnet eder. Sonra dedi ki bala men aslama vecahu lillahi ve huve muhsinun falahu ecruhu inda rabbihi ve la khawfun aleyhim ve la hum yahzanun. Yani necat bulmuş olanlardır öyle insanlar ki kendilerini Allah'a havale ederler ve onun çabasıyla ona öyle ibadet ederler ki sanki onu görmekte olurlar. İşte böyle insanlar Allah'tan ecir bulurlar. Ve onların korkusu olmaz. Ve onlara üzüntü duymazlar. Onların Allah sevgisi onların istedikleri olur ve onların ecri Allah katında olur. Sonra bir yerde dendi ki yutemûne ta'ama ala hubbehi miskinen ve yetimen ve asira innama nutimukum levajihillâhi la nuridu minkum cezâun ve la şekûra. Yani जो खुदा की मोहब्बत से मिस्कीनों और यतीमों और कैदियों को रोटी खिलाते हैं और कहते हैं कि इस रोटी yani mümin onlardır ki Allah sevgisiyle miskinlere, esirlere yemek verirler ve derler ki bu yemek yedirmekle sizden bir karşılık istemiyoruz. Bizim başka bir gayemiz yoktur. Bütün bu hizmetlerden Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek istiyoruz. Şimdi düşünmek lazım. Bütün bu ayetlerden nasıl açık olarak beyan edilir ki Kur'an-ı Kerim ibadeti ilahinin en yüce tabakasını şu beyan etmiştir ki
Allah sevgisi ve Allah Teala'nın rızasını talep etmek kalbin derinliğinden olsun. Allah Teala bu dinin ismini İslam koymuştur şu gayeyle. Ki insan Allah Teala'nın ibadetini kişisel gayeyle değil tabi coşkuyla yapsın. Allah Teala'nın sevgisi nefsani isteklerle olmasın. İhtiyaçlarını gidermek için olmamalı. Tabi coşkuyla ibadet etmeliyiz. Çünkü insan rıza bil kazanın adıdır. Dünyada öyle İslam dışında başka bir din yoktur ki onun bu gayeleri olsun. Şüphesiz Allah-u Teala kendi rahmetini duyurmak için insanlara, müminlere birçok müminler vereceğini söz etmiştir. Ancak mümin yüce mertebe ulaşmak isteyen müminlere şu talimat vermiştir ki kişisel sevgiyle Allah-u Teala'nın sevgisi ibadetini yapsınlar. Asıl ibadet odur ki kişisel sevgiyle olsun, bir fayda için olmasın. Sonra bir yerde gerçek sevginin alametini beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam der ki sevgi çok tuhaf bir şeydir. Onun ateşi günahı yok eder ve günahın kıvılcımı yok eder. Tam sevgiyle azap birlikte olamaz. Ve gerçek sevginin alametlerinden bir tane şudur ki onun fıtratında bu yazılı olur. Ki sevgili alakasının kesilmesinden korkar ve küçük bir sebep günahtan dolayı helak edilmiş gibi sayar ve sevgisine karşı çıkmayı zehir görür ve sevgisine ulaşmak için bir taab olur ve uzaklığın sadmesiyle o kadar sanki ölmüş gibi olur. Onun için onları günah saymaz ama insanların saydıkları adam öldürmeyin, kan akıtmayın, zina etmeyin, hırsızlık yapmayın, yanlış şehadet etmeyin. Hayır. Küçük bir gafleti ve küçük bir iltifatı dahi Allah'u bırakarak büyük diğer insanlar için yapılan bütün bunları kebire günah sayar, büyük günah sayar. Onun için Mahbub-i Ezeli zatında daima istiğfar eyler, af diler, bağışlanmasını diler ve onun fıtratı buna razı olmaz ki Allah'tan ayrı kalsın. Onun için beşeriyetin şartlarından zerre kadar gaflet eğer olursa onun büyük bir dağ gibi bir günah sayar. Sır budur ki Allah-u Teala ile pak ve kamil taalluk olanlar daima istiğfar ederler. Çünkü bu sevginin şartı budur. Gerçek sevgi duyan daima şunu düşünsün ki benim sevgilim bana gücenmesin ve kalbinde bir susuzluk yaratılır ki Allah-u Teala kendisinden razı olsun. Onun için eğer Allah-u Teala derse ki ben senden razıyım, o zaman yine de buna sabır göstermez. Çünkü içki devri esnasında içki içen birdenbire için tekrar ister. Aynı şekilde sevgi pınarı bir insanda coşku gösterdiği zaman sevgi şunu ister ki en fazla Allah-u Teala'nın rızasına rızasına sahip olsun. Korkmamalıdır. Allah-u Teala benden razıdır diye bunu bilmek daha da istiğfar ve ibadete sevk eder. Ve onları yapmaya kendisinin dikkatini çeker. Kısacası sevginin çokluğundan beri istiğfarın çokluğu olur. Onun için Allah-u Teala'yı tam olarak sevenler her zaman istiğfar ederler. Ve en fazla masumun alameti budur ki en fazla istiğfar eylesin. Ve istiğfarın gerçek anlamı budur ki her günah başarı zaafından dolayı işlediği bu imkanı zaafı uzaklaştırmak için Allah'tan yardım dilesin. Ki Allah-u Teala'nın lütfuyla o zaafı baş göstermesin ve gizli kalsın. Sonra ondan sonra istiğfarın anlamı daha da genişletilmiştir insanlar için. Ve şu dahi istiğfarda vardır. Her kim
सादिर हो चुका खुदा bir ताला insan के नताइज और जहरीली तासीरों से दुनिया और bir आखिरत में hata महफूज रहे। yaptıysa बस Allah-u Teala'nın kötü neticeleri ve zehirli etkilerinden dünya ve ahirete kendisini korusun. Kısacası necatın, gerçek necatın pınarı Allah-u Teala'nın sevgisi kişisel sevgisidir. O da aciz ile ve daimi istiğfar vasıtasıyla Allah-u Teala'nın sevgisini kendisine çeker ve insan kemal dereceye kadar kendi sevgisini ulaştırırsa ve sevgi ateşiyle kendi nefsani hislerini yakarsa o zaman bir şule gibi, kıvılcım gibi Allah-u Teala'nın sevgisi onun kalbinin üzerine düşer ve onu dünyadaki pisliklerden korur ve Allah-u Teala'nın pak oluşunun rengi kalbinin üzerine sevgi olur, orada bulunur ve tabi olarak Allah-u Teala'nın tecellilerinin mazharı olur ve Allah-u Teala'nın gizli olan sırlar dünyada kendisine belli olur. Çünkü bu dünyayı yaratan Allah'a cimri değildir. Onun feyizleri daimidir. Ve onun isimleri ve sıfatlar hiçbir zaman yok olmaz. Sonu beyan ederken günahları uzaklaştırmak ve salih ameli yapmak Allah-u Teala'nın sevgisi olmadan olamaz. Der ki Mesih Maud Aleyhisselam, günah öyle bir zehirdir ki bir insan Allah-u Teala'nın itaatinden ve onun coşku dolu sevgisinden ve onu hatırlamaktan mahrum ve bir nasip olduğu zaman bu ortaya çıkar. Ve nasıl ki bir ağaç biterse yerde ve su çekemezse o da kurumaya devam eder. Ve onun bütün yeşilliği yok olur. Aynı durum o insanın olur ki onun kalbi Allah sevgisinden uzak olur. Onun için kuruluk gibi günah ona musallat olur. Bu kuruluğun ilacı Allah-u Teala'nın yasasında 3 çeşit vardır. Birisi sevgi, ikincisi istiğfar, yani onu örtmek isteği. Çünkü eğer çok yerde olursa o zamana kadar yeşilliği beklenir. Üçüncü ilaç tevbedir. Yani hayatın sevgisini çekmek için tezellül ile Allah-u Teala'ya geri dönmek ve ona yaklaşmak, onu yaklaştırmak ve masiyet icabıyla amel-i salih'den ile onu dışarı çıkarmak. Yani günahın perdesi vardır, onu uzaklaştırmak için amel-i salih gerekli olur. Ve amel-i salih yapmak için o perdeyi uzaklaştıran, daha önce de beyan edildiği gibi geçen hutbelerimde ben onu beyan etmiş bulunuyorum birkaç ay yahut birkaç hafta önce. Bunlar için kuvveti iradi ve ilmin doğması ve ameli kuvvet gereklidir. O zaman bu hicab yok olur. Ve ameli salih yapmaya insanın gücü yeter ve insan o kötülüklerden dışarı çıkar. Sonra dedi ki tövbe yalnız dil ile olmaz. Tövbenin kemali ameli saliha iledir. Yalnız lisan ile değil. Tövbe o zaman mükemmel olur ne zaman ki insan ameli salih yaparsa. Bütün hayırlar tövbenin kemale ulaştırılması içindir. Çünkü hepsinden gaye budur ki biz Allah-u Teala'ya yaklaşalım. Dua dahi bir tövbedir. Çünkü onunla dahi Allah-u Teala'nın yakınlığını insan talep eder. Onun için Allah-u Teala insanın canını yaratarak onun ismini ruh koymuştur. Çünkü onun gerçek rahatı Allah-u Teala'nın sevgisi ve onun itaatindedir ve bunu Allah-u Teala ile birleştirendir bu. Ruh şu bakımdan ki Allah-u Teala'nın sevgisinde rahat bulur ve nefs şu bakımdan ki
Allah-u Teala ile birleşmek kuvvetine sahip olur nefsin. Bu nokta beyan etti Mesih Maud Aleyhisselam. Allah-u Teala insanın canını yaratarak onun ismini ruh koymuştur. Çünkü onun gerçek rahatı ve rahatı Allah-u Teala'yı kabul etmek, onu sevmek ve ona itaat etmektir. Ruhun itaati yalnız bundadır ki Allah-u Teala insanın Allah-u Teala'sında kendini kaybetsin, onun buyruklarına tabi olsun. Nefs şu bakımdan dendi ki Allah-u Teala ile birleşendir. Allah-u Teala ile birleşmek kuvvetine sahiptir nefs. Allah-u Teala'yı sevmek öyle olur, nasıl ki bir bahçede bir ağaç olur. O da yere alakası olur o ağacın. Ve nasıl ağaç yerin suyunu çekerse ve zehirli maddelerini dışarı atarsa, aynı şekilde Allah-u Teala'nın kalbinin durumu olur. Allah-u Teala'nın sevgisinin suyunu çekerek zehirli maddeleri dışarı atmaya kuvveti sahip olur. Ve o maddeleri def eder kolay bir şekilde ve Allah-u Teala'ya girerek çok yeşillenir ve güzel meyve verir. Ancak eğer kim Allah-u Teala ile birlikte değilse o suyu çekemez. Onun için gün geçtikçe kurur. Sonunda yaprakları dahi düşür ve kuru fidanlar kalır. Bu kuruluğunun ilacı alakadır. Kuvvetli alakaya iyi kurun Allah ile, o zaman bu kuruluk yok olacak. Yoksa kuru bir ağaç gibi bir insan tamamen manen yok olur. Dedi ki kudret yasasının şehadet ettiğine Allah-u Teala işaret ederek der ki ya eyyatuhan nafsul mutmainne turci ila rabbike raziyeten merziya fadkhuli fi ibadi vadkhuli cenneti. Allah'tan rahat bulmuş olan nefs, Allah'a geri dön. O senden razı ve sen ondan razısın. Benim kullarıma gir ve benim cennetime gir. Dedi ki kısacası günahı yok etmenin ilacı yalnız Allah-u Teala'nın sevgisidir ve aşkıdır. Yalnız Allah sevgisi ve onun aşkı günahı yok edebilir. Onun için ameli salih ki sevginin pınarından çıkarlar, günahın ateşini söndürürler. Çünkü insan hayırlı iş yaparak Allah-u Teala için mühür basar sevgisinin üzerine. Allah-u Teala'yı öyle inanmak ki onu her şeyden üstün tutmak, öyle ki kendi canından dahi üstün tutmak. Bu sevginin ilk mertebesidir. Bu ağacın şu duruma benzer ki kökü yere kondu, bitti. Ve ikincisi insanın perdesi yok olmasın. Nasıl ki ağaç kökünü yere salar. Ve üçüncü mertebe tevbe şu duruma benzer ki kökünü suya yaklaştırarak onu çeker çocuk gibi. Günahın felsefesi budur ki Allah'tan ayrılarak doğar. Onu uzaklaştırmak dahi Allah-u Teala'nın alakasıyla olur. İçin ne gibi ahmak insanlardır ki bir insanın intiharını günahın ilacı olarak ileri sürerler. Sonra Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yollarını beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam der ki Kur'an-ı Kerim bu talimatı ileri sürer. Onun vasıtasıyla ve onun amel etmekle bu dünyada insan Allah-u Teala'yı görebilir. Allah-u Teala der ki man kana yercu liqa'a rabbihi felyamal amalan salihan ve la yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Yani her kim bu dünyada Allah-u Teala'yı görmek isterse, gerçek seven Allah'ı görmek isterse onun salih amel etmesi lazım. Orada asla fesad olmasın o salih amellerde. Yani onun bütün amelleri insanlara göstermek için olmasın. Kibir dahi olmasın kalbinde. Ben öyleyim ve öyleyim. Ve amil nakis ve natemam dahi olmasın. Ve onda öyle bir pislik olmasın ki muhabbeti zati sevgiye karşı olsun. Aksine sıdık ve vefa ile dolu olsun.
şu dahi olmalı ki her bakımdan şirkten perhiz etsin. Ne ateş, ne güneş, ne ay, ne yıldızlar, ne hava, ne ateş, ne su, dünyanın hiçbir şeyi ilah olarak kabul edilmesin. Dünya esbablarına o kadar güvenilmesin ki onlar sanki Allah'ın ortağıdırlar. Ve bir çabasının bir şeyi sayılmasın ki bu da şirkin bir şirk arasındandır. Her şey yaptıktan sonra der ki ben bir şey yapmadım. Kendi bilgisine de güvenmesin. Ameline dahi iftihar etmesin. Gerçekten kendisinin cahil olduğunu ve tembel olduğunu saysın. Ve Allah-u Teala'nın kapısı önünde daima eğilsin. Dualarla onun feyzini çeksin. Ve sanki susuz ve sakat birisi gibi olsun ve bir pınar önüne çıkmıştır. Temiz sulu ve tatlı sulu. Mutlaka o pınara götürdü kendisini ve o suyu içmeye başladı. Şimdi tam doymadan oradan ayrılmasın. Sonra sevginin ölçüsünden bahsederek dedi ki biliniz ki gerçek aşığı sadığınız gibi sevginiz olsun. Nasıl onun firakıyla sessiz susuz kalırsa ne yemeğe aldırış eder ne de kendi canına, aynı şekilde siz de Allah-u Teala'nın sevgisinde öyle kaybediniz ki sizin vücudunuz ortadan kaybolsun. Sonra böyle bir alakada insan ölürse dahi ne kadar şanslıdır. Ne keşif ne ilham, hiçbir şeyle onun alakası olmasın. Keşif oldu, ilham oldu derler. Eğer kişi olursa gerçek Allah-u Teala'nın sevgisi olursa o zaman ne kadar keşif oldu, ne kadar ilham indi ona bakmayacak. Bakın içki içer ve lezzet bulur. Aynı şekilde siz Allah-u Teala'nın sevgisinin lezzetini içiniz. Siz de hiç doymayın Allah sevgisiyle. Bunu insaniyet etmedikçe. Ben sevginin öyle bir derecesine ulaştım ki şimdi aşık olarak isimlendirilebileyim. O ana kadar geri çekilmesin, daima ileri adım atsın ve o suyu ağzından çıkarmasın ve canını muzdarip ediniz. O dereceye ulaşmazsanız o zaman sizin hiçbir faydanız yok. Öyle bir sevginiz olsun ki Allah Teala'nın sevgisi önüne hiçbir şeyi aldırış etmeyiniz ve hiçbir şeyi tamah etmeyiniz. Hiçbir çeşit korkudan dahi korkmayınız. Sonra diyor ki Allah-u Teala tam olarak razı olmazsa ve şikayet olmazsa o zaman kişisel sevgi söz konusu olur. Bir insan Allah-u Teala'yı o kadar razı olur Allah-u Teala ile ve hiçbir şikayeti baki kalmaz. O zaman kişisel sevgi söz konusu olur. Ve Allah-u Teala ile kişisel sevgi olmazsa iman tehlikeli durumdadır. Ancak kişisel sevgi olursa o zaman insan şeytanın saldırılarından korunmuş olur. Bu kişisel sevgiyi dua ile elde etmeliyiz. Ne zaman o sevgi olmazsa insan nefsi amarenin altında kalır ve yakalanmış olur onun pençesinde. Nefsi amarenin altında olanların sözü budur. Pencapça dendi ki bu cihan tatlıdır, gelecek cihanı biz görmedik. Bu insanlar tehlikeli bir durumda olurlar ve levvame bir saniyede şeytan olurlar. İkinci durum levvame durumudur. Onların durumu öyledir ki birdenbire veli olurlar ve birdenbire şeytan olurlar. Öyle bir durumda olurlar. Onların bir rengi kalmaz. Çünkü onlar nefsiyle savaşmakta olurlar. Bazen kendileri üstün çıkarlar, bazen de yenilgiye düşerler. Fakat bunlar met yerinde olurlar. Çünkü onlar hayır dahi işlerler. Ve Allah korkusu dahi kalplerinde olur. Fakat nefs-i mutmainne sahipleri tamamen zafere ulaşmış olurlar. Bütün tehlikelerden çekmiş olurlar ve emniyet yerine girmiş olurlar. Darul eman da olurlar ki şeytan oraya ulaşamaz. Sonra bir müminin aşkı ilahi konusunda dedi ki müminin rengi aşık rengi olur.
kendi aşkında sadık olur ve sevgisi yani Allah için kamil ihlas ve sevgi veren olur, canını veren olur. O coşkuya sahip olur ve tezarru ve ibtihal ve sebat ile o yolda yürür. Hiç dünyanın lezzeti onun için lezzet olmaz. Onun ruhu aynı aşk ile büyür. Allah-u Teala dikkat etmezse yine de ileri adım atar ve kalp sancısını daha da yaratır. Her iki şeyin olması gereklidir. Mümin aşık tarafından ilahi sevgi tam olarak istigrak olsun. Tam olarak gark olsun. Allah sevgisinde ve aşk kemal olsun. Gerçek coşku olsun sevgide. Ki hiçbir sadme onu kımıldatamasın. Ve sevgili tarafından hiç sessizlik olsun. İki çeşit sancısı olur. Birisi Allah-u Teala'nın sevgisinin sancısı. İkincisi bir insanın musibet üzerinde insanın kalbinde sancı olur ve ızdırap olur. Ona yardım etmek için, ona yardım için rahatsız olur. Allah-u Teala'nın sevgisi için bir ihlas olur. Ve sebat olur dahi onunla birlikte. O insanı beşeriyet ayırarak uluhiyetin sayesine getirir. Onun durumu, sancı ve aşk bu seviye ulaşmazsa ki gayrullah'tan mahv olursa o ana kadar insan tehlike içinde olur. Bu korkulardan kurtulmak mümkün değil. Yalnız bir şart vardır, o da şu ki gayrullah'tan tamamen kesilsin ve Allah-u Teala'nın daya bağlansın ve onun rızasına girmek dahi zor olur. Ve onun mahlukları için öyle dert olmalı ki nasıl ki bir mihriban anne kendi çocuğu, zayıf çocuğu için sevgisi olur kalbinde. Allah-u Teala'nın gayrından alaka kesmek ve Allah-u Teala mahlukunun sancısını duymak kalpte olmalı. Asıl budur. Gerçek müminin kalbinde olur. Allah-u Teala'nın aşığı olan. Sonra dedi ki Allah-u Teala ile öyle alaka kurmak. O zaman olur ki dünya bu gibi şüphelerle bozulmuştur. Birçok insanlar ateist oldular ve bazı öyleler var ki ateist değil. Fakat onların rengine renklendirilmişlerdir. Onun için dinde tembeldirler. Onun ilacı budur ki onlar Allah-u Teala'ya dua etsinler ki onların marifeti çoğalsın ve sadıklar sohbetinde kalsınlar ve Allah-u Teala'nın kudretinin manzaralarını görsünler. O zaman nasıl isterlerse ve hangi yolla isterlerse marifet onlara verilir ve basiret nasip olur. Ve kalp teselli bulur. Gerçek budur ki Allah-u Teala'nın yüceliğine ne kadar iman olursa Allah-u Teala'nın sevgisi de o derecede olur. Korkusu da o derecede olur. Yoksa gaflet anında günah yapar. Allah-u Teala'nın yüceliğini tanıyınız. Ve korku budur ki bununla günah yok olur. İnsanın korktuğu şeylerden uzak durur. Mesela bilir ki ateş yakar. Onun için elini ateşe sokmaz. Yoksa bilirse ki filan yerde yılan vardır, o yoldan geçmeyecek. Eğer bilirse günahın zehri kendisini helak edecek ve Allah-u Teala'nın yüceliğinden korkar ve bilirse ki günahı sevmiyor Allah ve ceza verir, o zaman günaha cesaret göstermeyecek. Yerde öyle sanki bir ölü gibi yürür. Ruhu daima Allah-u Teala katında olur. Sonra dedi ki insan Allah-u Teala'nın sevgisinin ateşine ilerleyerek kendi bütün varlığını yok etmezse işte bu sevgi ölümü kendisine yeni bir hayat verir. Siz bilemezsiniz ki ateştir bir sevgi ve günah dahi bir ateştir. Bu ilahi sevginin ateşi günah ateşini yok eder. Necatın kökü budur. Dedi ki özellikle nasihat ederek
हर यक मकार या नादान Allah-u Teala bir mucize olarak kamil muttakiye, muttaki beladan korur. Her yerden हर एक कह सकता है कि insan muttaki olduğunu iddia eder. Ama takva sahibi odur ki Allah-u Teala'nın alametiyle muttaki olsun. Herkes der ki ben Allah'ı seviyorum. Fakat Allah'ı seven o sever ki onun sevgisi Allah-u Teala'nın şehadetiyle ispat edilsin. दुनिया में नूर मिलता है Herkes der ki benim dinim doğrudur. निजात मिलेगी मगर इस कौल में सच्चा वो शख्स है Fakat kime bu dünyada nur nasip olursa onun dini doğrudur. Herkes der ki ben necata kavuşacağım. Fakat bu dünyada necatın nurlarını görenin sözü bu manada gerçektir. Onun için Allah-u Teala'nın sevgilisi olunuz ki her afetten kurtulasınız. Sonra Allah-u Teala'nın sevgisini yaratmak için nasıl nasihat etti bize? Onun bir örneğini veriyorum. Dedi ki ne badbaht insandır ki şimdiye kadar bilmez ki onun bir Rabbi vardır. Her şeye kadirdir. Bizim cennetimiz bizim Rabbimizdir. Bizim yüce lezzetimiz Rabbimizdedir. Çünkü biz onu gördük ve her güzellik onda bulduk. Bu zenginlik elde edilmeye layıktır, velev ki can vermekle olsun. Bu inci satın alınmaya değerdir, ister can vermekle olur. Ey mahrumlar bu pınara koşun ki bu size su verecek. Bu hayat pınarıdır, size hayat verecek. Ben nasıl bu müjdeyi sizin kalbinize yerleştireyim ve hangi davul ile ben anons edeyim ki insanlar dinlesinler. Ve hangi ilaç ile ben tedavi edeyim ki insanların gözleri açılsın. Eğer siz Allah'ın olursa o zaman biliniz ki Allah sizindir. Siz uyumakta olur ve Allah-u Teala sizin için uyanır. Siz düşmandan gafil olacaksınız. Allah onu görür ve onun planını yok eder. Siz bilmiyorsunuz ki Allah-u Teala'nın kuvvetleri nelerdir. Eğer bilirseniz sizin üzerinde hiçbir gün gelmezdi ki dünya için üzüntü duyardınız. Bir insanın bir hazinesi olursa elinde bir kuruşun yok oluşuyla ağlar mı? Helak olur mu? Sonra eğer bu hazineyi bilginiz olursaydı her hacı zamanında Allah sizin yardımınıza gelecektir. O zaman dünya için niye o kadar rahatsız olurdunuz? Allah Teala büyük bir hazinedir. Ona değer verin. Her adımda size yardım edecektir. Siz o olmadan bir şey hiçsiniz. Sizin sebepleriniz ve planlarınız dahi bir hiçtir. Yabancı kavimlere taklit etmeyiniz. Onlar sebepler üzerine düştünüz ve nasıl yılan yerse onlar sifli maddi sebeplerin yediniz. Nasıl köpek mürdar yerse onlar da mürdarı yediniz. İnsana taptılar ve domuzu yediler ve içki içtiler. Allah Teala'nın kuvvet almamakla onlar öldüler. Ve gök ruhu onlardan öyle çıktı ki nasıl bir kuş uçup gider yuvadan. Onlar öyle bir hastalandılar ki onların bütün kuvvetleri yok oldu. Siz o hastalıktan korunun. Allah-u Teala'yı elde tutmak tam necattır ve kurtulmaktır günahlardan. O Allah herkese belli olmaz. Yalnız her kim kalp sevgisiyle onu ararsa onun üzerinde belli olur. Onun olur. Ona sevgisini gösterir. Kalbi temiz olan onun tahtıdır ama küfreden diller uzak olan diller onun vahiy yeridir. Her kim dünyadan boş olursa onun mucizevi kudretini görür. Allah-u Teala bu ölçüye ulaşmamızı bize nasip etsin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizi burada görmek istiyordu. Allah-u Teala bize güç versin ki biz halis olarak Allah-u Teala'ya yönelenler olalım ve onu sevenler olalım. Ve onun sevgisini elde ederek kendi onun rızasını Elhamdülillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'ûzu billahi min şurûri enfusinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر